Šta je crni pizza ti maminu? Oh yeah, motherfucker bitch. Evo ga s ovim četiri motherfuckeri. Yeah baby, izašemo napolje, se snimamo, brate. Kao što vidite, napolju je hladno i mraz u tri pičke materine. Znači, nije me bilo dugo. Evo mi, sad sam došao Maksa da nahranim. Maks? Aj, javi se vam li. Maks, glavnja. Inače, Maks sad jede. Sad ću vam pokažem, stani. Jede ovo govno. Sad će probama. Pfff, mamu ti jem, kako možeš da jedeš ovo, pederu? Ništa, vrate, znači današnja tema klipa, ja snimat ću se napolje, današnja tema klipa bi bila, na primjer, lažni ortaci. I sad ako mi vide neke babe komšinice, ću im kažem šta sereš pička ti materin. Današnja tema, vrate, je klipa, možete pazim da ne nagazim u minu. Lažni ortaci, zamislite priču, vrate, ono, imaš najboljeg ortaka, na prstu dupe si sa njim, bukvalno guraš mu prstu dupe, koliko ste dobri, spavaš, jedaš kod njega. Ti mu daješ sve od sebe, znači bukvalno stalno kintu kad treba, znači sve mu daješ, brate. I stalno si tu za njega, u pola noći kad te pozove, ti ono, trčiš, ubiješ se za njega. I jedne noći, brate, nemam pojmu, nađeš se u tri kurca negdje u nekim njivama, brate, stani ta auto, puknuto sve četiri gume, motor ti prolupa, brate, i nemaš koga da zoveš jer samo njega jedino, imaš toliko da bi ti toliko trajao proziv, samo njega da pozoveš i pozoveš ga i nešto glasi ovako. Alo? E, brate. E, brate, gdje si, šta radiš ono, brate, brzo mi trebaš, znači nemam više kredita, treba da dođu po mene, me pokupiš, nalazim se u Kneza Kurca Mihajlovića, brate. A, brate, spavam, ne mogu sad, brate, znaš ono, ne mogu sad, mrzi me, hladno je. Molim? Ore, maš me u pičku materinu. Jebu ti takve ortake. Ortaci se, brate, po nevolji nalazi, znači, evo Maks, on je moj ortak, dođu vam, dođu gore. Evo vidite Maksa, brate, ako ga vidite, on je moj ortak, znači, stoj tu. On je moj ortak i on je sad tu kad mi treba kad snimam klip, ali tako Maks? Jel da? Biš dobro. Beži, bre! Ja mogu snimam klip u tebe. Ne da mi čovjek da snimam klip, on je propaganda. Mafija, čovjek, mafija, beži kurac, ako mi ispolja. Šta vam kažem, to nisu ortaci, beži, bre! Ne mogu snimam klip od ovog govna, brate. Ajde u džepi od mene, mršam, mršam pičku, čekaj sekund, mršam, mršam, mesto. Jebote, gazdate. Šta sam rekao ja, beži tamo, mesto. Ajde beži u kurac. Ajde beži u kurac. Sad kad izađem ovdje neću moći od crnog da snijem jebeni klip. Fašistin. Fašistin me napad. Znači moram se stavim ovako od telefona ovdje. U jebevi kako sam ga necentrirao. Idemo, 3, 2, 1. I šta vam kažem? Čuti jebote. Znači, to nisu pravi ortaci. Pravi ortaci su bili, brate, kad ga pozoveš, ej, desi, brate, pukla mi guma. On ti kaže, ej, brate, ajde odmah dolazim po tebe, znači, reci mi gdje si, ja mu dolazim odmah. Ili, brate, nemam pojma kad ti treba, znači, u strašnoj si nevolji, brate, treba ti 5000 dinara, znači, ono. I zoveš to tako i on kao, a znaš, brate, pa znaš, ono kao, nemam, a ti znaš da je pun ko brodi, da ima, znači, da ti treba. Koji su to ortaci, brate? Znači, nebitno, da li će on tebi pozivati pare, ti bi mu vratio, mislim, ja bi mu vratio koji bi mi trebalo, tako. Ja pravi ortake, mogu da izbrojim na prste jedne ruke, brate, ima ih 10. Ha! Šalim se. Ima ih 4, brate, i za njih srce dajem. Bukvalno, ne volim one ortake koji pički, tako, sve dobro, brate, dok imam cash i dok sam kao, znači, nebitno, ja nisam sad kao poznan, ne kažem, brate. Ali od kad sam šone 4, od kad sam imam klipove, imam mnogo kao najboljih ortaka. A ja njih cenim kao samo 4, brate. Ovo ostalo su pičke koji samo gledaju svoje interese i svoje dupe, brate. Zajebi takve ortake i zajebi drugarice, brate, kakve drugarice. Brate, drugarice sve bi dale, brate, samo da se provozaju s tobom kroz kraj, brate, da te vide s tobom, brate. Ako si neki šmeker, ako si neki frajer, nemam pojma šta, ako si lepotan kao, jebite se manekeni u tom fazonu. I dođi ti drugarice, kaj se provozamo, znači to je sponzoruša, brate. Ne mora da znači, brate, čast izuzetcima onima, brate, koji cene, brate, pravu ljubav i koji su samo za cimanje, znaš. Ali imaš ono ortake, brate, ortakinje koji će da sednu s tobom kao samo ti vidi, onda kao izbaci ovako ruku kroz prozor. I ovako. A ne zna ni žvaku da žvaći ovako. Kao neka kuka obila jebote, pas. Znači, napolju smo nalazi, i za jebe lažne ortake, brate. Pun mi ih kurac, veh. Znači, ti lažni ortaci, pizza i maminu. Znači, pica ti maminu, zajebi ih sve i tera ih u kurac, brate, jer ne postoje pravi ortaci, to jest postoje oni koji će samo u nevolji da te nađu, brate, i da ti pomognu, a ove koje zoveš kad će u nevolji da ti pomognu i dođu, brate, po tebe,
ako kažu, ej, znaš, ne mogu, brate, ovo, ono, te, teraj, brate, odmah u kurac. Možda, stvarno, kad pozoveš pravog ortaka, i stvarno ne može, jer nema kako da dođe, a one koje zoveš i znaš da mogu da dođu, a neće, brate, jer ih mrzi ili bukvalno boli ih kurac. Ili čak, ono, družiš se sa ortakom 18 godina, nerazvojni ste, bukvalno svaki dan, jedan kod drugog, jedan kod drugog, i drugi ti pričaju šta vam priča o tebi, brati, i priča ti za leđa, kapiraš, a tebi priča drugu priču, a ti ipak njemu veruješ. I na kraju te sprca i ostavite zbog neke devojke, brate, sve naše to prijateljstvo što ste imali, brate, tih 18 godina, on proda zbog neke kurve koju će da izjebe na jednu noć i posle će opet da dođe kod mene, brate, kaže, e, znaš, oneć, brate, ovo, ono, kao, ti si kralj. Pa more, teraj se, brate, u tri pičke materi, sad idi tamo pod plavi most sa njom zajedno pod ruku, mamu vam jevom pičku. Takve ortake ne treba niko da ima, brate, takvi nisu zaslužili ni da ih mama rodi, da ih pogleda, brate, a kamoli da im tata da mleko da cutlaju, brate. Imaš pravih ortaka, brate, koji će stvarno dođi ti pomognu, brate, i te ljude mnogo cenim. A ove što su pičke, brate, te otere u tri kursa, brate. Šta još mogu da vam kažem, brate, nije me bilo dugo na YouTube-u, brate, nisam snimao klipove, to jest kupio sam neku kameru, dao sam 3 soma, 4 soma za nju, neku web kameru, mislim sam da ću moći preko nje da snimam, ali ono, ima neke bugove, kad uradim ovako, gledam ono ovako. Sve mi je nešto usporeno, sad se nešto tresem. Uđem, brate, na Skype, pustim, brate, pozovem ortaka, pošto imam kao mikrofon u njoj, nemam pojma, pozovem ortaka, nešto pišti, ko neke mačke, nešto mi njauče. Ko tri mačke sam stavio džak, evo ga, sad je došao ovaj crni mrakator, da me smara. Šta je? Dođu ovdje. Šte? Daj mi ruku. Bravo, glup si. Ne skači na mene. Niste ljudi, sam kažem, brate, evo malo klipa napolje, brate, po hladnoći, da se malo smrzate, da pomerite te guzice iz vaše sobe, brate, izađite napolje, brate, ono, još malo kad padne sneg, šta ću da radim, e? Pa tek ću onda da pravim sanje, ti čuti, nam im njaučeš tamo. Evo onda će biti do jedna klipovi po snegu, brate, to bi bilo to, ovo bi bilo Šone 4, ljubim vas, veliki pozdrav za sve vas.